Chawmanu amchaini Longtrai Ter 59 bisi romwi khlaijagwi phaimani taklaibo haino saltamni bagwi songchajakha Longtrai Ter. A pandao nograi modom wngwi manjagwi chati kwthar mwchwngwi pandano chengwi rwphaikha Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma, logi tongo MLA Shambhulal Chakmano khobwi luku hamkraini samung tangnai Biplab Chakma tei amchaini okra chakra akusong. Bureau Report, Tripura News 8 Bharat. Joto media takhuk songno ang tini o jaga Baba Longtraini mela. Aste, aste, aste khe ago. Aste, aste. 59tomo Baba Longtraini mela. Ani logi tongo uroni jonopriyo bidhayok Shambhulal Chakma. Tei uroni Samunoni OC saheb, tei jotto chini mela committee ni, tei boristo chini ani kaka tongo, Rupamohan Tripura tongo. Chwng tini saimano je chini mo pobitro jaga, 59 bosor wngkha. Samunoni je o jaga 59 bosor wngkha mela. Tini norok joto saimano Shivaratri, pobitro din. Aboni bagwino tini o mela o ang phai manjak phaikha. Aboni bagwino oro mela committee no hambai yapharo. Tei norok jotono saimankha na koyek din swkang o mela no kaham khe susto bhabe pairinani bagwi joto line department achugwi DM office o chwng meeting khaikha susto khainani bagwi. Agami dino o jaga no chwng tourist place kaisa khainani bagwi chwng uansugwi tongo. O lama sanction wngkha, kintu forest department clearance mayani bagwi lama romwi maya wngkha. Agami dino mo tourist place wngnai, sara biswoni thani chwng romwi narwknai. Mo mwswk pobitro jaga, mwswk tongthotok jaga. Sara Tripura ni jotono hapung kuchugo mo Baba Longtraini jaga chwng prai tourist lodge khainai bwskango. Chini ojani MLA chaitogwi tongo, chwng Tripura sorkar bo chaitogwi tongo. Bwsk thanaio ang no o jaga mela khainani bagwi uddog nawi 2 bosor romwi ani chairmanship bai meeting khai o jaga khaikha. Bwskango chwng teibo kotor khe khainai, teibo naithothok khe khainai. Sara biswno chwng saimani nai o jaga kaisa pobitro jaga hai tongo. Jemon chini Assamo chini Kamakhya mondir tongma hai. Tei yango, tamo hwnno yango Kedarnath tongma hai, Matabari Tripureshwari tongma hai, Choto Deba tongma hai, bono bo sai manna bagwi chwng kaisa chwng yang uddog bai tongo, bwskango bo belai belai hambai. Mo mwswk khwnwi kwrwi mela no naithothok khainani bagwi chwng je nangmani ang chubano. Sir, chwng to nugwi mankha je, je jagao mela ba panda khaijagwi tongo, o jagao chwng phrekni bo kunu bebosta kwrwi, abono twi le tamo sanai sir? Norokno ang thaichingno sakha je mo chwng forest department ni clearance manyani bagwi chwng khaimaya wng tongo, jei matro lama wngnai, twi wngnai, chengphrang wngnai, jotono wngnai, o jaga tourist rok phaikhe tongnani bebosta rok wngnai, pura o jaga naithothok khainai chwng, tourist place khainai mo. Jemon chwng Chakrakma mwtaino tabuk jemon tourist place khaina naima hai, bobo khaijaknai. Belai belai hambai. Nwng sak baithang phaimani yagulo sir, o tero bwswk lukurok phaiwi manjak khna obo hai? Hajar hajar ang nukmani, hajar hajar lukurok chini bororok jebebe himbwi utsaha uddipona twiwi je lama ekdom je mane hachang kuchuk kuchuk kawi phaimani mwtaini asirbad tongo hwnwi no phaio, mwtaini asirbad mano hwnwi phaio. Wngya khe mwswk kuchuk lama, mwswk mane je kuchuk mo gari bai phaina se osombob. Hai phano public rok hajar hajar punnarthi rok ojak phaijak ang nukha. Hwnkhe pobitro bongni manosik haio, borokni success wngo, bongni monokamona wngo, bongni bwkhani je sanmani mo mano, aboni bagwino public ojak phai. Mo jagroto Baba Longtrai bwskango chwng je khaina nangmani, chwng khainai, chini sorkar khainai, bwskango teibo naithothok khainai. Hambai sir.